No, missä sulle ei meilin tänäisessä susapäivässä? Sitten mä niin, että sota oli väga lipää. Mis vehkes närytellä? Munat leikkasit. Se ajas närvi mitäkö. Munat kukkusit. Yksi tyruk lihtsalt sõitis mulle sisse. Ma maksan 2,50 selle eest. Ja ma saan näiteks kolme. Ma leikkata pea. Kui ma teen halva vaja. Sa ajab väga näin. Kõik. Mulle meeldiks see päev, kui ma ei saaks hinnet selle eest. See hinne rikub kõik ära, nagu sa tuled siia. Sa ei taha siin olla, see on veel kolme ka. Nagu kes lihtsalt teeb nii? Oh my god, see on nii halb. Nii, ühesõnaga, mulle ei meeldinud nagu see, et see laskumine pandi täpselt sõiduteede, kus tulid, siis sa nagu oli väga suur võimalus seda sõiduteede. Nagu, kes see teeb nii? Kes see teeb nii? Nagu, seal oli nii palju kukkumisest, poisid, vaprad nagu nad on, põikesid tüdrukutest kõrvale ja ohvedasid ennast kukkumise näol. Kes see teeb nii? Nii, miks mulle suusapäev ei meeldi? Esiteks, rada oli väga halb. Oli põhimõtteliselt ainult kunstlumi ja mõnes kohas ei olnudki lund, ainult jää. Väga libe oli, kepp ei läinud kuskile sisse. No, muidu oli kõik nagu väga tore, aga, aga no, start oli kuidagi halb. Et see paigutus ja see ei klappinud. Oleks pind olla ridades niimoodi inimesed. Ja... Ja rada oli liiga palju inimesi täis, et rada oleks võinud tühi olla sellel, kui ma sõidem, aga muidu olen oma sooritusega väga rahul ja oli tore ja meeldev päev. Põhimõtteliselt samad sõnad ja ma ei tea, rada oli halb. Ja rada oli väga jäine, väga raske oli sõita. Mis mulle ei meeldi kõikide nende spordi- ja suusapäevade puhul on see, et kõiki õpilasi hinnatakse samamoodi. See on loomulikult hea, aga peab arvestama, et on neid, kes on näiteks muusikas head ning ei tegele absoluutselt spordiga ning on need, kes käivadki suusatrennis näiteks ja meid kõik pannakse ühele skaalale ja hinnatakse täpselt samamoodi. Raja peal ei olnud õpetajad, mis tähendab, et kõik on väga segamini. Kui me tüdrukud startisid, siis sellel ajal, kui me olime veerandi tee peal, poisid sõitsid mäest alla ja me lihtsalt nagu sõitsime kokku üksteisega, nagu poisid kõik kukkusid tüdrukutele otsa. Me kaotsime umbes vähemalt 30 sekundit sellega ning see ei olnud üldse arvestatud. Samamoodi, kui sa sõitsid näiteks ning jõudsid selle sillani, kus pidi alla sõitma, ma nägin lihtsalt, kuidas üks tüdruk näiteks ei läinud silla peal, ta lihtsalt lõikas teed. Sa polnud ühtegi õpetajat, kes isegi kontrolliks seda või kas see motiveeriks nagu neid, kes ei tegele spordiga, kes nagu tahavad surra igal sekundil selle raja peal. Nii et sellest ei natukene puudu. Oleks tahtnud Kaire mätsi? Ma oskan suusatada, aga lihtsalt nõme on suusatamine. Sulle meeldis tänases päevas? Vähemalt sai ja...